Qhov no tsis muaj ib tug hluas nkauj li. Ob hnub nrhiav kom tau ib tug hluas nkauj na. Qab tiag tiag. Tsis muaj hluas nkauj los yeej qab tab sis mas, nej puas pom muaj hluas nkauj twg coj peb mus tham? Pom lub zos pem Mab Nob pem muaj hluas nkauj coob kawg peb mus tham os. Tsis yog ces tsoo npias, tham na. Txhob dag xwb mas. Tsis dag li. Qab tiag. Kuv tus hluas nkauj no mas kho siab tsis muaj hluas nkauj. Nyob xov tij tais niag paib loj li loj ho xov ntoo dab tsi lub. Xov li tiag kuv tsis paub li tiag. Kuv saib no ua ib tug dab tsi no. Txaus kawg, txaus kawg. Ua cas zoo nkauj thiab yog. Lawv xov hais cas ne? Tob twm no, tus pos pas no, tus no Noom Nkoj no. Qhov no mas lawv sau tias tej zaum mus noj hauv no ntag. Yog, tej noj hauv tej zaum lawv muaj npias ntag. Sau ti sab. Ua yog tas mus muaj, mus tseem mus chaw li. Muaj nkauj nyuaj siab rau. Ua, Hmoob no. Hmoob ne. Laib thiab as. Yog paj kawg npaum hub na. Ua no. Paj kawg npaum hub li as. Kuam ti thiab no. Ua no mas tej xais mas no. Ua, yog paj npaum hub as. Mas tej xais mas ni. Ua hau mas cab toj siab. Toj siab. Toj siab yus xais ne. Yus puag pem roob. Nyob puag saum roob. Paj lawm kawg npaum hub as. Nyob saum roob. Nyob saum roob. Ua khwv vauv cais as. Nqa dej ces nyob puag kwj ha no. Lub txaj kev no ces lem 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 yog. Lawv paj lawm as. Ua no. Tsuas ib tug Hmoob li na. Ub, tej no es nplog nplog, mab li mab, toom li toom, koj pom tus npua tag yog ntsia. Hais lus yog dab tsi, qab plej qab plawg no xyov, mas cab xais no thiab, xov txhais cas na tsis paub na yog. Tag kis na wb mam mus rov qab mus tsev na, wb mam rov qab mus nug nais npab na. Tsis nais npab twb tias pem kawg lawm no ces lawv tias pem ka tes no. Yog tag kis wb nug tsis paub xwb xwb. Cov tsis muaj tus twg keej los tuaj twv nrog lawv na. Yog tus twg wb hais lus qab plhawj qab plhawj lawv nyoog yog. Tus kuj tiag ua mob li. Yog pom tod yog. Muab daim muab qhov khoom no wb yog dab tsi yog? Ua qhov wb tsis paub. Saib ces, yog, no. Tej zaum zoo nkauj ntag. Ua txog txog ua, txog qhov chaw no. Hnub no wb tuaj thaij duab mas yom, los yam tiag tiag li os. Tsam no twb yuav tsaus ntuj thiab, kuj los tuaj saib dej no ib hnub tas no thiab ces koj thaij duab tsuas leej tes li thiab. Tsis muaj hluas nkauj thiab ces wb mus tsev. Tsev os. Hnub no tuaj ua si no tsis lom zem tsis muaj hluas nkauj li yom. Tsis muaj hluas nkauj ces wb yuav tuaj ncig tus dej Noj Thaum no kom laj nyob xwb, tej nyuag hluas nkauj ntawd ces tsis au li yom, tsis au li mas siab yom. Kho siab thaum no tham tuaj tuaj yom, cawv los. Ces wb mus nug, ces wb mus nug tham peb cov Hmoob no nug mas tov tooj tov tooj hnub xab maim no yom. Yog, ces wb mus nug seb. Koj saib no es, yog Hmoob los yog Nplog los yog pov thawj los? Kuv kuj tsis paub thiab tiag, ces Hmoob Nplog. Siv lus Nplog rau. Koj txawj koj hais os. Kuv saib Xim Xoo, Xim Xoo yog pov thawj na, na khaub ncaws no na. Tsis paub thiab tiag, hais lus rau seb yog Hmoob Nplog. Cov mas caj npab pus pham pab doos a. Ua npag koj saib, nws yog Hmoob yom. Yog Hmoob kawg sav. Tau Hmoob yom. Es neb tuaj qhov twg tuaj? Tuaj pem roob. Ua es neb yog pov thawj no yog Hmoob. Yog Hmoob os, wb tuaj puag pem roob nqis hauv kwj ha, rov qab tuaj pem roob rov qab nqis kwj ha lauj. Es neb tuaj ko taw xwb? Wb tuaj noj hauj lwm yog, wb ya tuaj yog. No koj pom wb noj hauj no, ib no ob lub li os. Ua koj mas npab noj dhau lawm peb mas cas khaub xwb hos. Cas khaub, khaub cas lo lus Nplog ces lawv tias kawm no xwb hos. Neb yog Hmoob toj siab deb tsis tuaj hauv nroog tsis ntshai tsam mab sau muab neb ntes los. Wb tuaj ua zog tuaj xyoob nab ntxuav na, tsis paub ces wb cia zaum no thiab. Ua tag, hnov npaj koj saib niam tias lawv muaj ib lub hoob nab, lawv toob kas neeg ntxuav thiab. Es kuv nug neb, ob niag Hmoob toj siab neb ko, nej puas ntxuav hoob nab mas? Kuv nug cov laus hais mas Hmoob toj siab ces cov quav ces tsis muaj hoob nab na, zaum tom khaub yuav tos pob tw kav liam no. Yog tias nej tau ntxuav hoob nab ces pais ntxuav npaj koj saib niam lub hoob nab na. Kuv muaj ib lub hoob nab thiab ces tab tom tsis muaj leej twg ces yog muab neb ces kuv coj neb mus ntxuav lub hoob nab yog. Es tsis nco qab nug nej, nej yog Hmoob toj siab nej puas paub noj mov na? Paub thiab tsis paub thiab no yog. Tej no piaj thiab noj fawm thiab no yog. Noj tas mij tsis paub noj mov. Es nej puas txawj muab cov pa dej hniav? Txawj thiab tsis txawj thiab no yog. Es cov koj txawj pa dej hniav? Qab qab yog, cov koj ces peb Hmoob ces hu tias. Es nrog cov Hmoob tsuas tham ntshe wb ruam lawm. Yog kuv xav tias nrog nkawd tham los kuj yog ib qho zoo thiab, tab sis mas wb ib txwm tsis tau ntsib cov Hmoob zoo no ces wb nrog nkawd tham los kuj yog qho zoo thiab. Nkawd xav ntxuav hoob nab ces wb coj nkawd mus ntxuav wb lub hoob nab pem tsev xwb tsis xav. Peb cov Hmoob nyob nram nroog no, nqa tus tooj thaij duab tas li, tsis nrog cov Hmoob mab ntub no tham ib pliag wb ruam li lawm. Yog mas, lam dag cov poj ntxoog hoob nab no. Nej tuaj ib hnub tas no nej tau noj mov nkawd? Tau tshaib plab os. Nws koj yog dab tsi no? Mab daum, ces neb thov khawv. Wb tsis tau thov los, wb tsis tau thov los yeej muab yog. No cov Hmoob no tham ntau tsis ruam yog. Yog li ntawd ces wb txhob tham wb mus tsev. Yog kawg mas nej ob niag Hmoob nram nroog na yog, nej ntse ntse na nej kom tsij mus tsev na, nrog wb tham ntau tsis nej tsis ruam yog wb yog. Ub, npawg Siab, mus tsev, Hmoob ruam paub cem Hmoob nram nroog thiab mus tsev. Ntau ntau wb ruam mus tsev. Cov Hmoob no ruam dhau mus tsev. Ruam lawm mus tsev. Peb cov Hmoob nram nroog no mas thaij tus tooj, tus tooj tod. Npawg Siab, mus ua si ib hnub no nrog ob niag Hmoob npab npab nauj na, koj niag Hmoob npab npab nauj tham xwb es tham tsis muaj lub muaj log li, tshaib plab tag thiab tiag. Yog mas yog, kuv los ib yam thiab mas. Wb mus puag tod wb mus saib dej, lawv tias tus dej no muaj ntses coob tas siab no wb pais saib dej, muaj ntses coob li lawv. Yog kawg tiam sis mas Kuv twb siab siab, kuv nyob qhov siab ces kuv siab dua koj qis dua. Yog. Kav liam mas. Tej no yog kheev lam muaj hluas nkauj mas ntshe. Ntshe kuv yuav muab nws tsaus kiag zaum kiag saum no. Yog tias tsis muaj hluas nkauj na. Yog tias muaj hluas nkauj mas li ntawd na. Hais mas hais li yog tiam sis mas ob niag cab twg no ntshe tsis muaj hluas nkauj tham li yog tiam no yog. Ces nim no yug los xim tim ub ntsis tab tuag thiab ces kav liam. Yog. Xyoo no tis npaij 2021 no, tus dej no nab xam no pab tus dej daj tsuv no. Daj dej no. Tsis paub li, ces txog hnub ntawd seb ua cas. Yog qhov no saib dej xwb yom. Ib rau koj nyob kev thiaj li. Mus seb qhov na. Yog tias kuv tus hluas, kuv yuav tawm tes tias, seb pab tsis muaj kuv pem tiag los tiag, muaj nkauj kuv hais kiag no thiab. Yog, tab sis kuv xav tias Kuv hais tias, yog tias muaj ib tug nkauj nte zoo kuv yom, tsis no yom. Koj ib tug kuv ib tug mas sib tham luag ntxhi ntxhi. Qhov lawv cov hluas nkauj lawv tham tau peb plaub xyoos lawv tsis tso yog. Lawv a xais no yog, nrog nkauj tham luag ntxhi tsis muaj kev nyuaj siab yom. Ho wb tham hluas nkauj ib tug twb dab dab, yus twb dab dab tuag twb tsis zoo nraug los tham hluas nkauj los twb tsis kam tham thiab yom, yus yom. Yog, kav liam mas, ces wb los tuaj ncig hnub no thiab tshaib plab thiab. Tsev yom, tshaib plab kawg. Npam koj siab yog, lam yus ib lub tsheb loj yom, tsheb yus xa pab av ncu loj rau lawv yom. Yog yus muaj ib lub tsheb loj mas yeej pab av ntsha lug rau lawv ntag, tab sis mas yus tsis muaj thiab txom txom nyem ces. Kuv xav tias kuv ib lub tsheb loj ntshe kuv ntshe mus ze lawv ntshe tej lub pab av loj ntshe pab av txawv loj. Tab sis kawg tsis muaj hluas nkauj ces kav liam. Yog, hais ntau los tshaib plab xwb, tsuag tsuag. Tag wb nrog ob niag Hmoob ruam tham tag kuv tib ruam li tiag tiag. Ub, cov paj no ntshe yog paj yam xwb. Kuv pom lawv tso tso tej tsev kauj tej mas ntshe yog paj yam xwb na paj no. Tuaj paj yam ntag, peb cov nas xwb xav 2021 no mas yeej paub tias yog paj yam xwb. Npab, cov ua cas nkaus zoo zoo thiab muaj txab thiab. Tsis tau paj yam os, tsis yog. Ntshe kuv nrog ob niag Hmoob ruam tham tag kuv cia li tsis nco qab. Paj yam, paj ntoo ne, puas yog lawv cov paj noob hlis ne? Twb tias txhob nrog cov ruam tham, nrog cov ruam tham kuv cia li ruam xwb. Cov no mas kuv pom mas paj yam tiag. Nrog cov ruam tham tau tau ruam thiab. Ob lub txij nuj txij nuj ntawd mas txhob nrog cov ruam, nrog cov ntse thiab ntse. Ruam.